Donc, on commence. La première chose اللي كنبداو بها bien sûr هما les axes. Donc ملي كنبغيو نسيزيو الموديل نرجعوا الروبو ديالنا. اول حاجه كندير انا بعدا عندك هاد لاغري هاد لي نو حيت كيتاكروشا ليا دائما كنحيدها كليك دغوات ولا كنمشيو لافيشاج اتريبي كليكو على اتريبي نجيو لفيو هي غري كنحيدها باش ما يبقاش عندي لاكروشا هادشي اللي كاين. دونك فوالا très bien. D'abord غادي نبدا السيزي. À vrai dire, il y a plusieurs méthodes de saisie. يا اما je peux saisir par les axes واللي هما les lignes de construction اللي هما هادو. D'accord? Comme je peux saisir par les translations. Ça veut dire إذا كانت عندي شي structure صغيرة je peux dessiner par exemple un seul poteau ici وكنجي لهاد outil édition وكنجي لهادي translation et copie وكنبقى نكوبي في هذاك ليليمون كنكوبي مثلا ادروات ب 5 الفوق 5 داو كنبقى نكوبي. داكور او ليو انني نبقى ندير لي زاكس كنرسم غير هذاك البوطو كي ب 0 0 وتنبقى نكوبي فيه ادروات يا الكوش ادروات يا الكوش. داكور ولا كاينه لا ديرنيير ميثود هي الفون بلان. Le fond plan, ça veut dire quoi? Ça veut dire que tu mets AutoCAD ou que tu as le plan coffrage. Ça veut dire que tu as le fond coffrage que tu as ou que tu as ressemblé. D'accord? C'est une méthode qui ne peut pas faire. علاش؟ حيتاش بروبو في AutoCAD. AutoCAD lorsque vous faites une ligne droite, un poteau, la ligne droite, vous n'êtes pas sûr vous n'êtes pas sûr que le poteau, ils sont alignés. Vous n'êtes pas sûr. Il se peut qu'un seul poteau intermédiaire, il est décalé quelques millimètres. وما غيكونش معاهم في نفس الوقت. Donc, il ما كانش معاهم في le même axe. Moi, lorsque je vais dessiner les poutres, je vais les dessiner en hyperstatique. Ça veut dire quoi hyperstatique? Ça veut dire je vais cliquer sur le premier poteau et cliquer sur le dernier poteau. Donc, je ne suis pas sûr que la poutre est appuyée sur le poteau qui est intermédiaire. Donc, j'aurai des problèmes de ce genre-là. D'accord? Maintenant, je vous conseille de travailler avec le fond plan si vous avez vraiment une structure qui est irrégulière. Avec des axes qui sont inclinés, avec des trucs, tu ne peux pas les dessiner même. خاصك مثلا الا كان عندك السيجارات انا الخطوط اللي انكليني بغيت ترسم فين ديري خاصك لما رسمت هاد لاكس وسيطات وهاد لاكس باش تاخذ هاد النور تاخذ هاد النور عاد دير رسم بحال هكا يعني تخربيق بزاف يعني فهمتيني خاصك دير بليزيور كومبينيزون pour arriver لواحد لو ريزولتا. D'accord? Et tu n'es pas sûr بانك جبتيها راسك. فهمتوا الفكره؟ Donc on utilise des fonds بلون انا غنوريكم كيفاش نديروا ليها غير باش تبقى عندكم الفكره. On utilise des fonds plans si on a des structures qui ne sont pas régulières. D'accord? C'est clair. C'est clair, on va essayer de dire clair. Je vais والمهم صافي واضح ياك. Donc on commence par les axes. يلا. Donc voilà, هادو هما les axes ديالي, les lignes de construction qu'on appelle robot, d'accord? Donc on a X, on a Y et on a Z. هنا لتحت on a les libellés. Les libellés هما شنو غادي نسميو les axes. كاينين اللي كيسميو les axes 1 2 3 4 5 كاين اللي كيسميوهم A B C D كاين اللي كيسميوهم X1 X2 X3 كل واحد شنو كيسمي. داكور؟ دونك هنا جي
de 4 types de nomination. Soit les chiffres, soit les lettres, soit valeur. Valeur, ça veut dire plus moins. Valeur qu'on peut dire Z. Plus moins 0,0, plus moins 3, les niveaux. D'accord? Donc, valeur, on utilise Z. Ou définir, il a dire ça veut dire, si on fait définir, et on écrit qu'est-ce qu'on veut définir. Par exemple, on met un x0. Donc, automatiquement, l'axe que je vais ajouter, il va s'appeler x0. Le deuxième axe, par exemple, si je fais 5 mètres, il va s'appeler x1. Il fait l'incrémentation automatique. 0, 1, 2, 3, etc. Ça marche? Supprimer tout et je reviens. Donc, là, je préfère travailler avec 1, 2, 3, x ou A, B, C, Y. Ça fait? Très bien. Donc, on revient au plan d'Iana et voilà. On dit, les axes d'Iana, tout simplement. Donc, on dit 6,08, 6, ajouter. سمحوا 0 بعدا ajouter هو الاول ياك le 0. Donc maintenant lorsque je veux saisir le deuxième axe, عندي deux méthodes de faire. Soit si je veux entrer là directement باش ندخل هذا l'axe, je dois entrer هذا الكود كامله. خصني ندخل 12,08. فهمتوني؟ مي نورمالمون لي بلان كوفراج ما عنديش انايا الكوتاسيون من الزيرو لاكس، من الزيرو لاكس، يكون عندي لا كوتاسيون من لاكس لاكس ياك. دونك كيسكو جو في فير؟ عندي هنا 6 متر، هاد 6 متر بعيده من كل اكس؟ من هاد لاكس ياك. دونك اش كندير؟ جو سيليكسيون لاكس هو هذا ياك، كنجي ريبيتي et je clique une seule fois parce que je veux répéter une seule fois avec l'axe. Et je fais l'espacement 6 ajouter automatiquement high 12 0. Je sélectionne l'axe اللي منو بغيت نحسب، منو بغيت نديكال. واضحه ليدي؟ دونك عندي هنا 6 3 fois. D'accord? Donc j'ai pu supprimer هذا، كليكي على هذا، نجي ريبيتي، ندير 3 6 اجوتي 3 0. داكور اي كلير تري بيان. دونك رسمنا حد هنا. دونك هاد لي زاكس الاخرين عندي 5 45. دونك من هذا ياك، من هذا غندير هنا ريبيتي مره 5 45 اجوتي فوالا 5 45. وعندي من 5.45 لهذا 0.95 ولا بغيت نكوطي من هذا غندير 6.40. ياك واضحه؟ دونك فوالا انا نرجع للفوقاني وغندير 6.40. ça marche très bien. دونك رسمنا سيت اكس. دونك دابا خصني هاد لاكس من هاد الاخراني دوزنا هذا ياك. دابا هذا دابا 1.82 ياك. دونك الاخراني متبعين معايا. وهذا 3.78. الاخراني 4.65. صافي كلير ياك؟ فهمتوا كيفاش كندخلوا لي زاكس؟ ياك كلشي تو الموند ا كومبري؟ s'il vous plaît. Donc on a entré les axes suivants x. D'abord on doit y. On هنا et on va écrire AB. Donc AB et on entre 0,0. Donc le 0,0 il est là, bien sûr. Donc 0,0 ouais. Donc on doit entrer le deuxième axe. 0,8. Donc le deuxième axe. Voilà, c'est 5,05. Donc je clique 1,505. Ça fait what here? Donc très bien. 2,30. Très bien. 5.
هذا ما عنديش به غرض، ما رسمتش لنا البلاصه كاع. دابا عندي هنا 6 وعندي الماكس منه هذا ياك 309 عندي 1,2 1,20 وعندي ما بين هذا وهذا ما كايناش كود، دونك جو كود 1,33. صافي سي كلير pour tout le monde ياك. دونك مانتونون ندوزو لزد. زد كنديرو فالور ياك اي كنمشيو للبلون ارشي. في الارشي كنمشيو نشوفو لي كوب، كنمشيو نشوفو الكوب، حيت في الكوب فين كيعطيني النيفوات. داكور دونك كنجي لي نيفو، غنمشي للارشي وكنشوف لي نيفو. هنا عندي مني البروميي نيفو عندي شحال؟ لا 82 غير الفو بلافون فين كوتي. ها دار خصني حتى لا دار اي كومبري دار. دونك فوالا عندي 370 كمالا لا سويت حتى لا دال فوالا سون ريفيتمون. سون ريفيتمون ما كنديروش الفيني راه كود ارشي، حنايا كنديرو البروت. داكور دونك 370 لي دو. داكور دونك غنجي هنا وغندير ندخل دابا الزيرو بعدا ياك 0 370 ندير 1 370 ça marche et je fais appliquer. Je sors نشوف نوريك على ميزون هنايا باش تشوفو 3D et voilà la structure. هادو هما سويفون اكس، هادو سويفون y وهادو هما لي نيفو. صافي c'est clair pour tout le monde ياك. Donc c'est comme ça qu'on fait pour dessiner les axes sur un robot. Alors c'est facile, c'est pas compliqué que ça. C'est clair pour tout le monde, bien. Donc vous pouvez faire ça, projet d'IA. D'accord.